San-o, pagtututdoan ko ini hi Christian ngan hi Clarence, magkating-kating. Yana, diri pa. Kay kahuman hini nga amon klase han petsa, paghimo hin petsa, tututdoan ko hira han mga hugis or mga shapes. Di ba, may circle, may kuan. Pero sige la, kay iba an ira panahon. Diri hira sugad kapaspas, kinahanglan hinayon la anay hira. Mga san-o, gusto ko makaeskwela hira gihapon, bisan ALS, ano. Kay, kuan, yana, nag-aaram pa, sige la anay, baga la anay kindergarten. Waray, di kita angay tumamay han tawo, kay mahinay hiya, ha. Ayaw kita pagtamay, ayaw kita, "Ah, mahinay hiya," kay ano. Para sa amon classmate, si Jarel, mahinay man hiya, tinamayan niya ra. Dapat diri sugad. Diri hiya nagsusurat. Tatamayan nira nga bulok daw. Ay, ayaw kamo pagyakan hito. Di ngani, buligi lugod niyo an kukurian kay ano. May dako classmate hadto, gintitinamayan hiya nga bulok. Halaga daw kay nawara anay kami, ano, nagkawara anay kami. Pagkirigta namon, maaram ka kon may pumara ha akon nga kotse. Ha akon atubangan, tikang ako merkado. Maaram ka hin-o nagda-drive, umabri hin portahan han kotse. An akon classmate nga gintitinamayan nga pobre. Kay ano na niya trabaho? Usa na hiya nga lawyer, attorney. Di ba iton nagkakaso ngani, hiya iton nakuan nga, "Order," nasiring, "Your Honor, hindi po siya makasalanan. Ito po ang ebidensya." Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, simpleng tao lamang. Simpleng tao lamang. Ayan, sorry. Okay, tapos na? Sige, okay. Sige.